Lan te kamaindunan, makalima'na tabe' lako te mai pa'rannuanan, paka-pakanna te mai to dipoparandena tondok, to dipotangda'na pangleon. Siman lako to sitarana kalukmo masero pindan, to sisaladan sangka' mabase bulaan. Makalima'na tabe' lako polo barra'na le' to kaindi'na, taruk bulanna nini' kandaurena inde dao nene' diponene'. Tu marassan dirundunan bulu ada'na lan te ma'allo totemo. Endek dipatete malang sangka'na lan te kulla' to marassan. Pakukua tabe' lo'bangan pa'sanga luang rinding, killangan pa'sanga panikuan. Kulangan pa te tongkonan kada, kudao pa te panito bisara. Kulangan pa patete malangin dialukna nene' manganna sangka' tu naturiakna to dolo pa'tuladanan. Ia tontongo dirundunan bulo nenne' dipatete malang ke denni to natambai Puang naongli' to palullungan susi te ma'allo totemo. Belanna susimo ia ada'na kalambunan kulla' temmia sangka'na kabarrean allo. Susimo ia ada' mangka natanan tallang nene' manganna sangka' tu naturiakna sangka' mangka naranduk bulu ala' to dolo lentenan panikuan. Tontong diendekan lulangan susi te ma'allo totemo inde kulla' to marassan metundan mali'mi lako ba'bana lembang, meruyang kaboro'mi lako pentutuanna koli-koli rara'. Paka metundan mali'mi duka ia inde pandari bolong. Rekke tongkonan layu kuda mai padang di Pattan, padang di Ulusalu. Anggenna te mai ma'adika matasaka. Ton isung-isungan pa'kalanduan ton mama'i tongkonan layuk. Anggenna te mai to nenne' dinai mekutana sangka' tu'tuan dinai miosiki tanda masiang. Iamo padang atuo balo' tondok sissarean gayang. Anna lao sanga ratui anna ke'de' sanga tiangkaran. Belanna natundan mali' ia inde pandari bolong naruyang kaboro' inde kamadandenan. Anna lao sanga ratui anna ke'de' sanga tiangkaran. Ia pada mellao alukna pada losson pemalinna. Kenang to dipangallon ia kada nene', kenang to dipa'palumpun ia bisara to dolo kama'dikanna. Inang senga' ia kenang gayang, inang lain ia kenang rara' tiumba damai padang di Pattan. Iyo dikka' rampon tongkon niallo leko'na inde dao nene' diponene'. Tu'tun unnisungi kulla' makairinna inde dao rara' turu-turu to mamma' dao palangka manikina. Tu dipatirammo ia alukna siolanan sura' madatu lan Gereja Toraja. Ditetangan ia bisaranna siolanan ada' lan te lepongan tondok. Dipasibayumi bayu sielle'na, dipasidodomi dodo sangkalammana ada'na, dipasikoko' datte'na dirondon alang. Susimo ia to tu ada' marassan dirundunan bulo temmia te sangka' marassan dipatete malang lan te ma'allo totemo. Anta rampo tama te ba'ba manikina kamaindunan, anta tu'tun tama te palesu rara'na kamadandenan. Pakatibungka'mi pole ia ba'ba manikna inde inan dipamadatu, tikillang miampang bulawanna inde inan mangka dipamatua induk jomai to ma'rapu tallang. Tu nanai tikembong ballaran ampa' kumararak rantean tuyu. Iyo tabe' manda'ki nataranak ballaran ampa' binti naria rantean tuyu tang sala suka diborong sigannaran. Tiumba mi te mai sullena nene' sola solon to matua. Te mai anak kampo bati'na polo barra'na le' to kaindi'na tu rampo pamagasa rakka'na torro passaririanna. Rampo sisaladan te mai pelo sang peloran pangan sang panganan. Tu la disorong pindan lako timbang tingayo maindang mi la dibaenan kandean gallang lako tondon to batang mi angga mairi'. Tabe' dikua tatarimai massola nasang ta rande pala'i angga mairi'. Belanna susimo ia ada'na pandari bolong, temmia sangka'na mammarang mata dirundunan bulo lan te ma'allo totemo dipatete malang lan te kulla' to marassan. Ini adalah grup Badong di Lembang Kole Barebatu. Dalam acara Rambu Solo' almarhumah Marta Bongi. Ini adalah grup Badong di Lembang Kole Barebatu.